Паян ку е вӑл документа килтен тухмасӑрах тума май пур. Ку енӗпе интернет самай пулӑшу кӳрет. Росреестр та акӑ ҫӗнӗлӗхпе май пур таран усӑ курма тӑрӑшать. Росреестрӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗ халӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе электронлӑ майпа тивӗҫтерме тытӑннӑ. Кун пирки пире тӗплӗнрех управлени пуҫлӑхӗн ҫумӗ Евгений Дубов каласа пачӗ. Кирлӗ хыпарпа тӗплӗнрех 3W пӑнчӑ портал пӑнчӑ Росреестр пӑнчӑ ру сайтра онлайн мелӗпе паллашма пулать. Кунта ҫавӑн пекех эсир туяннӑ ҫӗр тата ҫурт-йӗр пирки те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ҫӗрӗн лаптӑкне, хакне, хӑш адреспа вырнаҫнине палӑртнӑ. Хӑвӑра кирлӗ ҫурт-йӗре тупас тесен ятарлӑ кадастр номерне е ҫурт-йӗрӗн адресне ҫырмалла. Ҫакӑншӑн укҫа та тӳлемелле мар. Ҫавӑн пекех ҫак порталта Раҫҫей Федерацийӗнче вырнаҫнӑ ҫурт-йӗр пирки килтен тухмасӑрах информаци пӗлме пултаратӑр. Карта ҫинче кадастр номерне, адресне, статусне, ҫӗр категорине, хакне палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех кирек кам та Раҫҫей Федерацийӗнче вырнаҫнӑ Росреестр уйрӑмӗсен офисӗсене, адресне, телефон номерне пӗлме пултарать. Хӑвӑрӑн ҫӗр лаптӑкне кадастр умӗнче тӑратас тетӗр пулсан электронлӑ майпа заявлени ҫырмалла. 3W пӑнчӑ Росреестр пӑнчӑ ру интернет-порталӗнче вырнаҫнӑ кадастр инженерӗ уйрӑм пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех пулӑшу текен уйрӑма кӗрсе ҫӗр лаптӑкне кадастр учетне тӑратма пункта кӗрсе заявлени ҫырма пултаратӑр. Ҫакӑ йӑлтах тӳлевсӗр. Ҫавӑн пекех ку е вӑл пулӑшӑва илме мӗнле документсем кирлине, хутсене хӑҫан хатӗрлесе ҫитерессине тата мӗн хак тӑнине пӗлме пултаратӑр. Унтах ҫурт-йӗр туяннӑ тата сутнӑ чухнехи кашни саманта тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.